Morning teenager yake nde ku Tanzania sikunakhazikikebe after mavuto omwe anakumana nawo pa ma elections yawo wete paja kuti a president Suluhu adanawina by 98%, pamene ma opposition leaders ambiri analata mangidwa nde adapanga cancel ma celebrations a Independence Day chifukwa choti I think dziko silinakhazikikebe pakali pano, and akuti anachita set up commission of inquiry kuti ifufuze zomwe zinapangika olo kuti pa anthu angati fa pali mbiri yoti kwamwalira anthu. Nde a CNN anapangaso investigation yawo nanga si zinthu zambiri zina internet inazimisidwa ku Tanzania ku, sono ngati internet yazimisidwa anthu simuziona pa social media zomwe zikutani zikupangika, koma anapanga manage kupanga collect ma footage ena onena kuti analasa natuluke achita check ma satellite and apanga according to report ya CNN akuti kwaphedwa anthu ambiri odusa 2000, and anthuwo amangophedwa chisawawa ndi apolisi atanachitidwa oda apolisi kuti aziombera anthu, and amaombera pena alichitaonesa mzimayi wotodwala wa mimba amathamanga amuombera mupha anyamata atsikana anthu amangoomberedwa. Zinafika ati point yonena kuti pamabwera ma ambulance kumangotuta matupi anthu kumakatula ku mochari ati umakhala matrip onyamula anthu akutero according to report ya CNN, and akuti ma satellite asonyeza kuti pena pake panakhala ngati pakumbidwa nkukwitiridwa ndakuona ngati kuti panagwiriridwa matupi anthu ambirimbiri, komanso ma families ena onena kuti chiyambire ni nthawi imeneyoyo abale awo anasowa sakudziwa kuti ali kuti, angochita conclude kuti gulu lina linatani linamwalira akumangokumba dzenje kayapo anatsala nsapato munthu ali nsapato kunyumba angoyika nsapato kuti atadzione kuti munthu yonde kuti anamwalira somehow, koma palibepo chilungamo fa anthu ena anangobisidwa ena nakadali ku mochari zosadziwika bwino, koma boma la Tanzania likunena kuti information imeneyo siyoona, indi kunena kuti anthu amene amapanga zipolowe anali ochita utumidwa ulipiridwa ndi anthu ena kapena maiko ena, iwo akukana kuti report yosiyoona, koma CNN yanena zimenezo. Ndi kumagulu ena acha anapezeka kuti achitidwa sentence anthu 240 paja akuzengedwa milandu ya treason yonena kuti malipiro ache kapena nditi chilango chake most of them ndi imfa, koma president wao anapempha kuti ayi khoti liunikire bwinobwino kunena kuti mwina anthu ena ndofunika kuwakhululukira ngati amangopanga cha zanchigulugulu. Ndi panayinsikana wina anapanga trend kapena nditi akadapanga be trend kwambiri Jennifer Jovin ali gulu limene lolo. Jennifer yo akuti wani anavina nyimbo icha ya nywinywinywi ya mawu a president akuyankhula, anayipanga nyimbo ku Tanzania ko anthu nkumavina ndi iye anavina nawo, komanso ankachita encourage anthu kuti azivala ma mask, agule ma mask ake akamapita kuma demo kunena kuti akamakaponya mategasi zisapanga effect. Ndi panali gulu la anthu 22 lozengedwa milandu lomwe linapita ku court. Out of anthu 22, 20 apangidwa pardon, auza kuti azipita mmakwawo sana wapeze milandu, koma Jennifer Jovin amusunga iye sanapangidwe nawo pardon, iye ndi nyamata wina. Nde anthuso adzidzimuka kuti sono Jennifer amusungabe, sonyeza kuti iyeyo she has a case to answer mwina, koma zidziwika kwina kuti zitabwanji, koma za ku Tanzania zikadapitirirabe sikunakhazikike. Mapeto ake mathero ake tidzamva zikomo kwambiri.